Marah sama aku, Dul? Maafin aku, Dul. Aku gak nyangka Roy setega itu sama kamu. Iya, nih, Pok. Beli setorannya. Oh. Tumben duitnya bukan recehan. Iya, orang saya dapat borongan. Borongan? Bagian lu nanti aja ya. Udah deh, makan sama lagi. Enggak, saya mau tidur dulu ah. Capek banget. Udah dong, istirahat deh. Ya. Tun, lu mau kemana? Mau pergi bentaran sama Mas Karyo. Iya, perginya kemana? Ini juga jalan-jalannya, nonton. Tuh, temennya abang lu siapa yang nemenin? Ada Bang Mandra ini ah. Ya, buka. Gue tidur, capek. Oh, di mau ngorek kopet aja capek. Jalan dulu nya. Assalamualaikum. Wassalam. Mas Karyo belum kesini, Mas? Belum. Taruh tas aja lah, Pak, bener. Itu dia. Gimana? Berangkat kita? Sekarang, Mas? Ayo. Permisi dulu, Mas, ya. Silakan. Mas, maaf loh. Mari, Tinggal mari. dulu ya. Monggo, monggo. Sorry loh, Mas. Ya. Nonton mana? Aduh, Mas Atmo, janggurin aja nih. Enggak apa-apa, Bu. Ini tambah lagi ya? Aduh, cukup, Bu. Malah ngerepotin saya. Kagak repot. Bentar ya. Dak, Andra. Temenin Mas Atmo nih. Iya, dia janggurin aja dari tadi. Lagi tidur, Bu. Ah. Udah sana temenin sebentar. Ya, ya, bohong dah. Ah. Orang lagi tidur lah. Ah. Mana orangnya? Maaf, Mas. Aduh, ngantuk banget, Mas. Sudah tidur aja, Mas, di dalam. Ya. Aduh, biarin dah di sini aja. Ah. Nggak apa-apa, tidur aja di dalam kalau ngantuk. Disuruh keluar, mempok. Apa sih? Lu ngapain disuruh nemenin tamu malah tidur? Yang lagi ngantuk disuruh keluar. Mungkin kecapean kali, Bu. Iya nih. Udah deh, sana tidur di dalam. Minum dulu. Eh, Ada aja. gimana sih lo? Oh, Maaf ya, Mas, maaf ya. Menerusin lagi dah. Diminum deh, Mas. Ya, terima kasih, Bu. Biasanya sih gini hari si Dul udah pulang nih. Apa lembur ya? Lembur? Kali. Apa macet barangkali ya? Tungguin aja deh, sebentar lagi juga pulang. Iya, Bu. Halo? Ya, betul. Oh, Mas Ari. Iya, kenapa, Mas? Kenapa? Soal Dul. Kenapa? Dia dimarahi sama Pak Roy. Kalau saya nggak memberitahu Mbak Sarah, saya takut. Nanti Mbak Sarah salah paham sama saya. Iya. Lagi pula saya juga diminta sama teman-teman untuk bilang apa adanya saja deh sama Mbak Sarah. Iya. Iya, memang di depan banyak orang kok itu. Iya, tapi kok si Roy bisa sampai jauh gitu sih, Mas? Dia itu nggak seneng Pak Dul merevisi proposalnya. Gitu, Mbak. Wah, habis gimana lagi ya Mbak Sarah ya? Saya mau tegas, tapi ya nggak berani kan. Ya oke lah, Mas Hari. Heeh. Saya besok datang ke kantor deh. Iya, heeh. Makasih ya, Mas ya. Tapi Mbak Sarah jangan bilang-bilang dari saya loh, Mbak. Nanti saya susah. Oh, enggak. Iya, saya ngerti kok. Saya nggak akan bilang. Iya, biar semua saya yang tanggung. Iya. Oke deh. Ya, makasih ya, Mas. Assalamualaikum. Salah. Kok gini aja baru pulang, Dul? Iya, Nya. Itu, Dul, tadi temen lu tuh, Mas Atmo. Kemarin nungguin lama deh. Baru aja pulang. Kenapa lu, Dul? Sakit ya? Enak badannya. Udah jangan mandi air dingin ya, yang masakin air panas. Nggak usah, Nya, cuman meriang doang. Ya udah, jangan mandi. Cuci muka aja. Dra, bangun, Dra. Si Dul udah pulang tuh. Dra, bangun. Aduh, ini anak kayaknya keblok amat sih. Bangun. Ih, pindah. Ih, pindah, di. Pindah kamar si Atur. Kan main dah. Apa sih lu? Ya, tidur kayak pengki dipindah-pindahin mulu ah. Udah, bawa lu. Udah pindah sana. Sudah, sepatu saya mana? Itu. Makan dulu ya, dulu ya. Iya. Kenyang, Nya. Kok lu panas banget, Dul? Ini sih bener-bener meriang nih. Lu mesti makan ya. Terus minum obat. Assalamualaikum. Salam. Halo, Sarah. Bu. Malam. Dari mana? Dari rumah tante. Dulu ada. Ada, Non, lagi sakit. Sakit? Iya, meriang. Yuk deh. Dul, makan dulu ya. Ya, suapin. Nggak usah nanya. Lu jangan bangun, ntar kepala lu pusing lagi. Ah, nggak apa-apa kok. Yang bikinin air jahe ya. Iya. Kok udah sih? Kenyang. Dul. Kita ke dokter yuk. Kenapa sih kamu nggak mau ke dokter? Dokter yuk. Tuh kan, kamu sampai keluar air mata. Ya ampun. Dokter yuk. Nggak usah, bentar lagi juga panasnya Tuh, tuh. kamu pasti gitu deh, bandel. Minum, minum. Kamu mesti banyak minum. Nah. Dul. Dokter yuk. Kamu kok diem aja sih? Tuh badannya udah kayak gini. Dokter yuk, Dul. Baiknya kamu pulang, Sar. Aku cuma mau tidur. Kamu marah sama aku, Dul? Maafin aku, Dul. Aku nggak nyangka Roy setega itu sama kamu. Maksud aku baik, Dul. Aku cuma pengen ngebantu kamu. Benar. Kok Non Sarah nangis? Kenapa, Non? Dul, ini air jahe ini masih panas tapi kalau mau minum nyatuangin di piring ya. Nggak usah, Nya. Ntar aja. Kenapa kamu nangis? Nggak tahu, pengen nangis aja. Dul. Dokter yuk. Panas badan kamu tinggi sekali loh. Dul. Aku mau istirahat, Sar. Non, air jahenya udah diminum sama si Dul. Belum, Bu. Dia udah tidur. Tidur. Sarah pulang ya, Bu. Kok pulang, Non? Udah malam. Iya deh, terima kasih, Non, ya. Bu. Iya. Kalau panasnya belum turun juga, bawa ke dokter ya, Bu. Iya, Non. Tadi saya udah ngajak dia ke dokter, tapi dia nggak mau. Si Dul emang begitu, Non. Kalau udah maunya ya maunya. Terima kasih nih, Non. Udah ngerepotin. Apa-apa, Bu. Baik-baik aja, Bu, ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pulang, Sar. Iya, Tun. Mari, Mas. Monggo. Hati-hati sendiri nyetirnya. Ya. Terus. Lurus aja, Mbak. Ya. Lurus, lurus. Tun, kok gini hari baru pulang? Dari mana sih? Dari nontonnya. Iya, Maknya. Filmnya Sirat bagus loh. Ini sampai nonton 2 kali. Gua kagak nanya sama lo. Tun, sana, sana. Lah, kok maknya marah sama saya toh? Waduh, si Loko tuh. Ah, ya wis. Yang ngajak nonton 2 kali bukan aku kok. Aku digetak. Nanya sama lo. Lo, gue. Ya, ada tidur di sini lagi. Bang! Bang, bangun, Bang! Apa sih lo? Ih, bangun! Lagi ngapain tidur di sini sih ya? Ileran tuh, bau, bangun ya. Bau apa sih lo? Bau apa? Iler. Udah pergi sono, sono, pergi. Sering iler. Ah, enak aja lo bau, ah. Apa-apaan sih pada berisik? Emang pada kagak tahu si Dul lagi sakit? Ini si Atun nih. Atun. Kaget-kagetin orang lagi tidur aja. Lagi ngapain tidur kamar Atun? Udah, udah. Gua agak sengaja kok ketiduran. Gak sengaja sih ileran. Udah. Nih, ileran nih. Ih, jorok, ih, jorok, ih. Jangan ribut. Si Dul lagi sakit tuh. Lu pindah, Ada aja dah. pindah, keluar sono. Di sono pindah tadi. Udah pindah. Ntar tempat tidur gua. Tun, lu jangan terus tidur deh. Cuci muka dulu tuh. Muka lu udah keringetan gitu.